Ku for di mi hubentut mi ta tin gana di bira un artista. Anto mi tabata ke bira un kantante. Anto m'a train debidamente pa mi duna bon presentashon. E promé dia ku m'a haña chèns di bai duna un show, mi kurason a hende para. Pasobra segun ku mi tabata kanta, hendenan tabata hari, anto hari te lora abou. Den mi so mi ta puntra mi mes, bo ta kiko ta pasando? Despues mi a bin komprondé ku mi ta tin stèm di kriki. Desapuntá mi a bai kas, subi mi kama i drumi. Pero henter anochi mi a sigui pensa. Mi di, Hey! Bo no ta sirbi pa ta kantante. Pero ata e hendenan a hari, anto hari te lora bou. Dikon bo no ta purba bira un kómiko? Anto esei basi. Prome kos ku basi tabata bini ku algun fabel kaminda mi tabata imitá bestia i muzik instrumentnan. I permití mi di bisa tres di e poesianan masha kòrtiku. Un namoramentu entre dos persona ta un kos masha sabrosona. Pero un namoramentu entre dos insekto ta un kos muchu mas perfekto. Tuma por ehèmpel e namoramentu entre dos wimpiri sintá na rant di un kòpi yen yen di sòpi den kushina di John Poppy. Mawin, bon por stap. Ai piri mi amor, mi pirichi, mi prechi wowo, danga danga, dui. Bo sa fi dia m'a mira bo no m'a perde mi corazon. Bo por stop i gaña, bo kere mi sa cu bo ta namora di Bacator? Ken? Ami? Ai no, mi amor, tabata mi tristesa i ta bo mes ta mi alegria i sin bo sigur sigur mi bida ta un porcaria. Dushi, marmolada, stropi, winki dou mi ta slep, amor mio, winki dou, wink wink, ai! Atardi, ora e casá di shon Poppy yega cas, el a puntra Poppy, Poppy, Ta sabi di kiko pa kushina? Ta di galiña òf ta di wimpiri? Dia e patfedernan di Hopman Bròdu a bai kamper na Welu Bròdu, tabatin un tròbel chikitu pasobra un di e chobalitonan chikitu a hòrta pan di Bamban Yuwansitu. Ku stèm rabiá Hopman Bròdu a putra ken e kulpable ta. Un silensio profundo a reina. Wèl, esun ku ta kulpable un dia lo sali na kla, Hòpman Bròdu a sigurá nan. Bram i Dagadan, e dos kulpablenan, tabata hari chikí chikí pa e palabranan di Hòpman Bròdu, pasobra segun nan nunka un gai lo kanta ku ta nan dos ta e kulpablenan. Pero kon grandi nan sorpresa tabata ora su siguiente dia nan a bai wandelmars, anto e tròmel grandi ku nan tabata toka mes a reda nan, Tabram! Tabram! Tabram i takador ta pan di baba! Tabram! Tabram! Bram i takatan! Bram i takatan! Bram i takatan! Un lastu poesia. Dia tabata cumpleaños di Chubatu Carné. Tabatin un fiesta di kita sombré. Animalnan djaleu a wòrdu recomendá pa bin come bon i balia riba kantonan precioso di Trupial, Cachó i Totolica. Tabatin asina un gran abundancia di cuminda cu tur e invitadonan por a pidi kico cu nan ke tuma. Buli buli, e kachó rabu stompi di shon Yòmbi, ku semper ta gusta kome kuminda ku hopi sous, a bula pidi ku stèm tur abou, Panko bakiou, panko bakiou, panko bakiou, panko bakiou, kuti bakiou, nami salmou, pero ku hopi sous, hopi sous, hopi sous, hopi sous. E pushi di lala ingles, un animal fini i masha kortes, a pidi su menú preferí na ingles. I want a mouse, I want a mouse, a big mouse. Patu si no haya nada, pasobra el a pidi cos mas extraño na idioma di patu cu ningun hende por a comprende ta kico. Te buriku potro di shon i a sopi ku su bakarindria. Mi ke rob! Mi ke rob! Rob blanku mi ke! Mi ke rob! Eligio.